Halo guys, di video kali ini temenin aku merakit ya. Hari ini kita akan merakit Crazy Bird Dynastia. Ini tadi malam aku beli satu pack ya. Satu box ya. Ini ada beberapa yang udah aku rakit ya. Ada beberapa yang udah aku rakit nih. Kita dapat 2 spesial ya. Yang satu kita dapat Bedbird sama Hedgehog ya ini. Mana tuh? Nah, sekarang kita mau merakit yang ini ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ya. Nah, 88 ini aku mau rakit dalam satu video ya. Pertama-tama kita rakit yang nih, namanya Louis Build ya. Kita dari nomor 1 dulu. Nah, dan hasilnya seperti ini ya. Tuh. Sekarang kita lanjut lagi. Nih. Pack yang kedua, kita akan rakit yang ini ya. Namanya Quack. Ini robot ya. Kita dari nomor 1 dulu. Lalu nomor 2 mana? Nah, sekarang kita lanjut pasang yang nomor 2. Kita lanjut pasang nomor 3. Kita akan speedrun biar videonya nggak lama ya. Nah, ini jadinya seperti ini ya. Tuh. Nah, sekarang kita lanjut lagi Crazy Bird yang kedua ya. Kita rakit yang nomor 2 ini. Yang ketiga ini namanya Fox ya. Kita dari nomor 1 dulu. Kita lanjut nomor 2. Nomor 3. Nomor 4 ya. Nah, ini jadinya seperti ini ya. Sekarang kita lanjut lagi Crazy Bird yang nomor 4 yang ini. Namanya Balawa. Ini yang diincer sama YouTuber itu. Siapa itu? Gak tahu namanya.
Nah, sekarang kita lanjut yang nomor 2. Susah. Sekarang nomor 3 mana nih? Ini tuh cuman sedikit aja partnya ya. Soalnya bunganya lumayan kecil. Cuman 4 doang nih partnya. Nah, hasilnya seperti ini ya. Sekarang kita lanjut ke receiver yang kelima ya. Wah, balawa lagi ya. Udah. Nggak usah. Sekarang kita lanjut lagi saja yang ini ya. Ini namanya Yuna ya. Kita potekin nomor 1. Wah, ini partnya lumayan banyak ini. Nomor 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Dan ini part yang terakhir 9 ya. Ini lumayan banyak. Ini paruhnya ya. Pasang. Nah, ini jadinya seperti ini ya. Ini lumayan besar ya. Ini seperti karakter manusia tapi mempunyai paruh burung ya. Sekarang kita lanjut lagi ke receiver yang ke-6 ya. Maaf ya, suaraku agak lemes nih soalnya lagi puasa ya. Nah, ini namanya Musi ya. Ini raja ke-2 ya. Sekarang kita mulai saja dari nomor 1 dulu. Nomor 2. Nomor 3. Nomor 4. Ini semacam ini kayak pegang tombak gitu ya. Nomor 5. Nomor 6. Nah, ini hasilnya seperti ini ya. Tuh. Sekarang kita lanjut Crazy Bird yang terakhir ya. Ini namanya Rocky Bird-nya. Ini raja ke-30 ya. Sekarang kita mulai saja dari nomor 1 ya. 2. 3. 4. 5. 6. Dan sudah jadi ya guys ya. Seperti ini ya. Ini kayak musang gitu ya. Dan sampai di sini saja videoku kali ini ya.
Dan terima kasih yang sudah nonton. Assalamualaikum, bye-bye.